Pini jang mi po ni phai krener kebarni rong plim plam a hithialong rong plim plam polling station mate all party hills leaders conference committee pen chapatir PC Borjan constituency la pen Dhansiri constituency arat chingrum pet pen non angkeleji MP kiligalong all party hills leaders conference pen kachedan dunji IAS retired jai kathar aphan karcho lapen BJP pen APHLC along kachepok dun bangsir ke aphan kedeng ponamai ke padopon Maya long kachetong dun all party hills leaders conference mati APHLC 3P dun mai pura justiso Law Secretary Samson Teron, Women Wing Samai Phi Rita Kramsapi, Dhansiri Constituency Committee Mai Phu Mohan Singh Tokbi, Borjan Constituency Women Wings, Borjan Youth Wings Lapen Penangan APHLC Klembang Phu Klembang Piatum Chetong Ponlo. BJP pe nangajon dun akorte injiri tumpan ili ning sampik bangkon pini he bangkon lo pini najon dun no zone ni kan bang sirkep pini BJP pe nangajon dun lo lasi las pini najon dun akorte injiri pan nili tum suri ningkang sampaje lo nang tumpan non rat kisung hut laso nang cherabun tek nang jesong tek pot lapengke BJP long ke do inut bahani dolang la sokote tumhan an nili chuningri lo la prabjin pen la election prang la APHLC party long na jonun labji phalsi nili chuningri padi krim lo for e bangke akai sarjai kathar pan vote pipen karbyang long lapen ensil arat do andame arlen peme po lapen pelong dun vek popusi nang litum aphan ba iltum karbyang long arat lapen ensil satum phanil tum pen pachni po Dilai pen bijoy rong pi karbing long live